Yapo tau sisa, mohon maaf, biasa nallupai gurunna. Padahal biasa mua nangkalinga elongnge, aja laloki nangka mallupai gurutta, iyatu nassabari, iyatu nassabari rilolongeng decengnge. Masya Allah. Iyanatu naseng Rhoma Irama. Memang sudah diatur di dunia ini, ada yang kaya dan ada yang miskin, ada atasan, ada bawahan, agar satu sama lain bisa saling membutuhkan, agar roda kehidupan bisa berputar berjalan, berputar berjalan. Nasaba taniaka Rhoma Irama, iyanaro na de' namakessing. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu 'ala dini kulli. Arsalahu basyiran wa nadhira wa da'iyan 'ala Allahi bi idnihi wa sirajan munira. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Yang kita sama muliakan Bapak Bupati, dalam hal ini diwakili oleh Wakil Bupati Kabupaten Pinrang beserta Ibu. Yang kita sama hormati Bapak Ketua Anggota DPRD Kabupaten Pinrang, yang alhamdulillah notabenenya orang Mattiro Bulu. Tepuk tangan ki dulu. Yang kita sama hormati Bapak Ketua Kejaksaan Negeri Kabupaten Pinrang, yang alhamdulillah, ya kuritai penampilangnge pada kualena mi maccarama. Luar biasa. Yang kita sama muliakan, alhamdulillah, Bapak dari mewakili Kapolres Kabupaten Pinrang. Yang kita sama hormati, sangat muda, Bapak Dandim Kabupaten Pinrang. Yang kita sama hormati dan muliakan, Ketua Tim Penggerak PKK Kabupaten Pinrang. Alhamdulillah. Terima kasih banyak, Pong. Yetu idi ko kecamatangnge, ko engkai punggawa lo kampotta, liwa riota. Apa mega waddennaita, termasuk niro yolona panggungnge engka wainna. Jadi ko kale rekeng punggawae patamaki proposal pacama, waddigai rekeng ipapimblo. Ya, apa itu ko camaki mitau ki millau, tapi ko punggawae kade patamaki, insya Allah patamaki. Tapi masiriki millau idi ko anak guru ki. Jadi terima kasih nasaba engkaki hadere di Kecamatan Mattiro Bulu, terutama buat Ibu Ketua Tim Penggerak PKK Kabupaten Pinrang. Ibu Ikawan, Ketua Ikawan yang kita sama hormati, Bapak-bapak pimpinan OPD Kabupaten Pinrang, yang kita sama hormati Bapak camat yang alhamdulillah saya lihat ada dari Kecamatan Batulappa tadi sempat berjabat tangan, dan juga memang camatnya Batulappa, orang Batulappa, berarti nakkattai memang toi lao mattiro bulu. Luar biasa. Dan kita semua, mohon maaf kalau saya tidak bisa sebut namanya satu persatu, dan yang sangat kita hormati, mulai dari kepala sekolah, kepala TK, sampai kepala SMA, SMK yang sempat hadir pada hari ini. Magai de tammenre tottong makkoe ko tania jasa-jasana gurue. De gaga ki mancaji punggawa ko tania gurue. Karena itu, aja lalo ki gaga corobeangi gurue. Sampai makkukue, iya, ko siruntuka gurukku ko SD, guru SD-ku, tattai kudung limanna. Apa riolo idi bangsaku ya ricora, de'pa gaga TK. Jaji komi SD. Agi yaseng SD, sekolah dasar. De naweddikki SMP ko de gaga SD. Jadi tattai kudung limanna gurukku iyaro SD. Yapo tau sisa, mohon maaf, biasa nallupai gurunna. Padahal biasa mua nangkalinga elongnge, aja laloki nangka mallupai gurutta, iyatu nassabari, iyatu nassabari rilolongeng decengnge. Masya Allah. Luar biasa. Karena itu, yang paling penting kita tempati berterima kasih pertama adalah Bapak Camat Matirobulu. Tepuk tangan ki jolo. Amo meloki bawa sero-sero, namo meki bawa sanru-sanru, namo meloki bawa pattapi, ko de gaga yonroi bawa, de to najaji. Karena itu, terima kasih banyak, Pak Camat. Alhamdulillah. Nalangi kesempatan mappideceng. Harapanna denre Pak Camat, mudah-mudahan malampe umuru'e, naidapi to pole lebih makessippi nai. Apa ko iya liwani kessinna, tapi makkedai temae menjadikan Matirobulu lebih baik. Berarti harapanna makanja'ni, tapi melo mumpa ko liwe'i kessinna nai. Jaji ko iye mega mumpa rekeng bujang-bujang taggattung, mudah-mudahan tau pemang iyaro megai doi'na, de'sa namarigaga iyaro bujang-bujangngero doi igattung. Alhamdulillah. Luar biasa. Nasaba ko makanja'i nia' madecengnge, insya Allah nasellei Puang Allah Ta'ala. Jadi, terima kasih toh, pakkare tu denre Pak Camat, terima kasih, ya wakili semua jamaah, terima kasih toh. Bahasata idi ko matterima kasih tau e kadaki sama-sama. Agi yaseng sama-sama, pada-padaki matterima kasih. Selanjutnya, "Man lam yazkurin nas, lam yazkurillah." Niga-niga tau de' namacca matterima kasih ri padanna rupa tau, majeppu de' to tu nusseng matterima kasih ri Puang Allah Ta'ala. Iyanaro denre iyawali. Ko to purasi matterima kasih ri pacama, yang paling penting lagi kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namo naundangi pacama, namo natampaiki pacama, tapi lengngi ilalanna atitta, engka manessa. Meki bawa lo kantoro camae Tallo. De najaji ki bawa. Yako menre i gengsitta. Tapi ko makanja i niata, ipakkaluka taui. Dan alhamdulillah, ini yang terjadi hari ini. Iyanaro onnang wenni karuengngi Puang, de'pi gaga iya passaringngi. Tapi onna kele'e uwitai. Aga maknana nangka passarring? Iyatu passarringnge simbol persatuan. Iyako meloki makessing, asseddiki. Iyaro passarringngero terdiri dari beberapa lidi. Iyako seddimi lidi, seddimi iyaro dokkalukuero, namelo iyattette kallali, passangkani jagota. Ko engka lali ko tu maihe, nameki tette i lidi, passangkani jagota. Ko tullekkan. Tapi ko iyaro passarringngero, tapasikumpulu iyaro lidiero, masseddi mancaji passarring, aja nakassi, namo batu-batu nattiluatto. Karena itu, purani tauwe pemilihan, adanna romai wettunna tauwe pemilihan, jargonna iya menre'e bersama lebih baik. Jaji, de metto tu gaga kalai narekko to masseddi-seddi. Dan itu yang diusung kita semua. Siapapun orangnya, de naweddingngi makkada bali biasa ero. Dan itu ada di kepemimpinan kita. Iya nakkadaki bali biasa ero, de tu namanyameng pappinedding. Tapi kalau kita anggap bahwa semua itu adalah orang Pinrang, semua itu adalah harus dipersatukan, maka pasti kita akan kuat. Dan mohon maaf, saya tersentuh dengan doa Bapak Kepala Kantor KUA tadi di awal, dan itu saya katakan intinya, de useddingengngi nessu wae matakku. Nasaba luar biasa ise'na na iyaro maulu'e, Bapak Ibu sekalian. Dan juga apa yang disampaikan oleh Bapak Bupati, ise'na tona maulu'e. Jadi aganna mani pale iya mi upau? Apa iya itugaskan, iyaro ko itugaskangngi engka carana. Kade idi tugasta, engka padeni yoki bawangngi. Ibiayai. Jaji ko de kubahas ye, keliruka. Apa iya kattana panitia? Dengan hikmah maulid. Ah, salah. Dengan hikmah peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita bersinergi, bekerja bersama, menjadikan Mattiro Bulu lebih baik. Jadi pertama, dengan hikmah peringatan Maulid. Jadi betul, Maulid itu hanya diperingati. Ya, paringarangemmi. Makanya de tona parallu metta. Ya, paringarangemmi. Kenapa ya paringarangeng? Papurani. Iyaro nabacai denre pangajie, aslinna to pangajie. To Padakkalawa, to Mattiro Bulu to. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sungguh telah ada pada diri Rasulullah. Bettuanna ko kade sungguh, sitonga-tonganna. Telah ada, engkani, pada diri Rasulullah uswatun hasanah, akkaciorang makessing. Jaji ko meloki makkacio makessing, engkani ri Nabitta. Akkadangaki, na Nabitta de nangka na mangoto panter. Nabitta de nangka nakkapala luttu. Tapi mohon maaf, kalau Anda baca sejarah, de pagakkala lassi purae nola Nabitta kendaraan wettunna ipammirajja ri Puang Allah Ta'ala. Jadi ini tantangan buat kita semua. Makkede iyaro idi icapai makkukue, de'pa na siapa. Wa ma utitum minal ilmi illa qalila. De' koro mai walakko paddissengan sangadinna qalila, cedde'mi. Ya, foto sesa, mohon maaf, de'pa nasiaga nusseng. Tappa ipasala to mabiasae mappatuju. Ipasala to biasae mappatuju. Termasuk anre gurutta maneng marioloe. Anre gurutta Kiai Abdurrahman Ambo Dalle, anre gurutta Kali Sidenreng. Biasa maneng mappatuju iyaro, justru engka pasalai. Jadi iya kesimpulakku, ko engka to podangngi aga-aga, magala mappasala. Purae napatuju tauwe, tengkalingamui, tapi aja tappa kacio-cio. Salah itu, Pak, ya, anu, aja. Alena gami kasi de'pa nasiaga nusseng. Apa iya tu ko de' nasiaga russeng, iyanaro nabiasaki kada de' nusseng iyaro, padahal alenami de' nussengngi. Idi aronewe, idi makkunraie nulle biasa tasadari, nulle biasaki engka kadai ambota, sekke paiya uwakku. Sekke paiya ambokku e. Magai bangkunna tillau. De' nalangi lalang atitta, ambo topa sekkena, de' kana namemmalangi bangkunna. Iya mani tasadar, engka mani anakta beccu, tappa anakta ero biccue milloi bangkutta silaloe napura yasa. Tappa kadaki, "Oh, iyanaro pe amboku mairo, nakkana de' nawadding." Sadar naki makkeda ternyata de' nasininna nillau anae yalang. Nasaba ko masolangi ananae biccu mumpuni alabbang ku matarang, waddingi nakerre limanna. Ko nakerre limanna, yasengngi masessa alena, idi liwa pasessata. Apa alena de' panusse turungi alena. Jadi tattai turungi masalah malebbikke engkana. Karena itu, kuaniro denre kuangka tau tangkalinga, mappasala anu purae napatuju tauwe, jangan langsung dibenarkan, tapi tapaui makkeda iyaro kussengnge iya, de' nakkotu. Salamani tu. Tapi ko tappa mappasala tokki, na de' toi ditaussengi, sipasala-sala ni. Akhirna sibombe-bombeki. Iyako sibombe-bombe tauwe, Bapak Ibu sekalian, naccian Nabitta. Iya nasibombe-bombe tauwe, lanye tu pammasewe. Mabbali bolaki nasibombeki, au. Mapadi atie. Mape na mapadi atie, Pak, ko mabbali bolaki nasibombeki. Nasaba narekko menre'i minnya'e yase pammuttue, namapalla, naipenre sanggara'e isaddi serre. Iyaro ko serre mi de' topa. Iyami haro narekko mammulani macella, biasani iyaro baunnaro miri lo bolae. Iyudung. Nako sibombeki, baunna mi tawata. De' apo tamasso ko yudung mi. Sala cedde olina mi nattiloangengngi. Natania apoki beke. Iyapo ko makessingi mabbali bola. Mabiasa kupoko loka mattasia minimal satu sama. Agi satu sama, nakiringengngi sanggara bali bolata pa alena massanggara. Idi silalota pura maccindolo. Akkadai pappasanna to rioloe, pimmali ibissai pannena tauwe ko ipalisui. Aga bettuanna ero, Ibu? Ah, cocok. Apa engka to de' napahangi. Pimmali naseng ipalisu, ipissai pannena to ipalisui. Apa de' napahangi, la napalisu kosong tongengngi. De' tongeng nabissai. Iya tu ko de' tabissai, 2-0 satu. Makanya to rioloe macca. Iya ko de gaga maka nalisekengngi ko engkai bawangngi, akkadani tu tomatoatta. Aga naseng tomatoatta? Taroni jolo pennemu na. Sappu semmu pa matu bawakki. Battuanna, purapi matu majjanno tello iti ko korengngi. Nappa nalisekki tello iti. Jaji iyanaro na dua sama. Nakiringengngi sanggara, manreki sanggara. Nakiringengngi janno tello iti, alena manre to janno tello iti, idi manre to janno tello iti, dua sama. Alhamdulillah. Sini tong-tong lebih engka hadir. Jaji, iperingatimi, magi niperingati? Nasaba pura engkani. Jadi ko meloki salama, coconi nasangnge ro denre wakil bupati, accinrolai aga pura nabawa Nabitta melalui sifatnya yang empat itu yang dibacakan tadi oleh wakil bupati. Aja sikulangi, pametta situ. Selanjutnya, sudah memperingati, iyana intina. Bersinergi. Mari kita bersinergi. Aga yaseng bersinergi? Ya, kalau dilihat di kamus, operasi gabungan. Bettuanna idi maneng. Kalau saya bisa kasih contoh, ini mi contoh bersinergi hari ini. Engka maneng unsurre. Engka maneng. Ya, iyamiro melo yapparingerrangang, iya ko mammauluki makkuae, aja kammana nacawa-cawaiki to laingnge. Biasa upawero, aja kammana nacawa-cawaiki to laingnge. Magai, idi bawa tello, idi bawa sokko, nappa idi simaddappai. Jaji ko naitai tauwe, Bapak Ibu sekalian, koro kedota, idi bawai, nappa idi maddappai, de taberhasil mammaulu. Jadi, apa napennu Ustaz? Namega ladda apoe. Makkedai Nabitta, "Man kana yu'min billahi wal yaumil akhir falyukrim dhaifahu." Niga-niga tau matappa ri Puang Allah Ta'ala, anrengnge ri assirimunrinna Puang Allah Ta'ala, falyukrim, hendaklah dia memuliakan dhaifahu, tamunya. Jadi, idi to mattiro bulue, engka ammana tallo tawata, giling-gilingi ri banretta, engkaga tamu degaga tallona. Lao itu sirita, iyako idi madakeng peringatan maulid, na engka tamutta degaga tallona. Betul tidak? Jadi ko weddingngi ko melomui to penre mabburai matu yase oto'na ro tamue, kade wakka kallolo buraki ga, ko kade yakka kallolo buraki, takka kallolo bura. Ai rite rekeng asseddiang. Kemudian carana bara adele i matu, Bapak Ibu sekalian, iyaro engkai bawa, kappada idi mappacokkangi wenni. Jadi iya essoe idi sialat tugas, pada meddu iyaro tabawae. Tapi aja lalo idi meddu i tabawae, idi to palisu i tabawae. Polo-polo cikku tu asanna. Jaji tapasilele-lelei. Pasilele-lelei. Battuanna yako idi anunna to corae, talangngi to lapalopoe, iyaro to lapalopoe nalangngi to corae. Iyanaro yaseng silele-lele. Dan itu yang penting dalam kehidupan ini. Makkade atuongengnge ri lino ini ternyata begitu. Dan itulah sebabnya tomatoatta kebijakanna ko mammaului engka tu ibawa. Yang kita bawa itu, Bapak Ibu sekalian, satu tanra makkade to melo mitai iyaro sompulolota laing. Makanya ko ibukka iyaro engkai nalangngi tauwe, wapparingerrangengngi. Aja lalo takkada, Allah, apa nangka kuae? Panangka kuae senae. Ya, de tawedding makkada palla paga, bosigai. Sini tomatoa malebbikku engkae hadir. Artinya, ya ko engka nabawa tauwe, Pak, iyamiro biasa wapparingerrangeng iya. Ko engka gaga ibawa, aja lalo takkada, assala engka muaja ibawa. Ah, itu yang keliru. Jaji ko nasiroki tauwe bawa agaga, sikassi-kassinna agi-agi masagena ri aleta. Aja takkada assala engka mua. Iya nakkadaki assala engka mua, iyanatu nade'na makessing. Tapi kalau yang terbaik, misalnya iyaro idi yang terbaik, ko bale dolo-dolo, itunu-tunu, nappa ibolo-bolo minnya tana, nappa iparrai lemo-lemo iyaro mabaue, ko iyaro tasang heba, iyanaro tabawa. Apa wedding jaji tu ko naruntui to de'na biasa manre makkoro, atau biasa mua riolomi ro mai, na naruntu iyaro assirra tu bulu-bulunna. De'na pe pajang manrei, apa liwa rasana nanre. Akkada toni tu laleng atinna, "Oh, engka mumpa rupae sempulolota, de'pa nangka namanre daging." Insya Allah dengan tergugahnya itu, weddinni kada, "Oh, wedding jero pale ipappampempengang sempuloloe laingnge." Apa toli aleta miasang heba, iyanatu nasala, Bapak Ibu sekalian. Tapi narekko iya ko aleta miasang heba, iyanatu nasala. Tapi kalau kita mengatakan orang lain hebat, maka itulah yang terbaik, umma sallam malebbikku engka hadir. Yang ketiga, bekerja bersama. Mohon maaf, Wakil Bupati, wettukku massikola ko Kaballa. Uwingngarra ladda wettunna B.J. Habibie, mantan presiden kita, datang di Pondok Pesantren DDI Kaballang. Aga napau wettuero? Makkedai B.J. Habibie, "Iyako kalau Indonesia mau dibikin maju," saya ulangi, ini kata-kata B.J. Habibie, "Kalau Indonesia mau dibikin maju, maka mari kita bekerja dengan baik sesuai dengan aktivitas kita masing-masing." Iyako pabbasa to Penrengi, idi paggalungnge maggalungngi sibawa madeceng. Itulah bekerja sama. Idi paddara'e, maddara'ki sibawa madeceng. Idi gurue, mappagguruki sibawa madeceng. Idi pulisie, mancajiki pulisi sibawa madeceng. Aja nanipo maneng. Kesimpulanna, mancaji manengngi madeceng. Apa engka maneng mua onrotta. Nasarro B.J. Habibie. Dan itulah bekerja sama. Kita bekerja sesuai dengan bidang kita masing-masing. Jaji, sompuloloku engkai bija paggalung koe, biasa tu ya upoa paggalungnge, ko nasiroka wakil bupati atau Pak Bupati su mabbere dakwah, apa, termasuk ka timnya Pak Bupati sering diberi amanah untuk ke masyarakat. Saya sampaikan, Pak, makkeda idi paggalungnge, ko to maggalung, tacata-cata iyaro essona wattutta mattaneng. Tacatai kade esso kuae wonroi mattaneng. Magai naparellu icata? Akkattana naicata itu adalah penelitian. Iyako makessing iyaro bateta ro, taduppe aseta, mattanengngi tanggala sikoro, uleng sikoro, tengngarengngi, monri matu tapakkuasiro. Tena toko de. Ya, iya ko iko de pajai ka. Tabici ka kasi ko. Itu na. Sini teman-teman lebih kurang ke hadir. Begitu Bapak Ibu sekalian, magi upakkoiro karena ternyata di agama dia katakan, "As-salatu miftahu kulli khair." Na iyaro sumpajangnge paggoncinna sininna decengnge. Na iyaro sumpajangnge pa engka wettunna. Jaji bisa kita masukkan di situ bahwa engka toga wettunna asewe. Iyami nakeliru ko lontara tamumpa riolo me tapake makkukue. Apa magai, de'na napada riolo makkukue. Iya ko riolo mega bulu, mega ajunna, iya tosi makkukue megani bulu, makurang ajunna. Jadi perlu dilihat bagaimana kondisi sekarang. Itulah penelitian. Dan ternyata engka pakkuiro pura upokkoro loka bolana, nacuritangnga. Makkeda iya Ustaz, makkosisa tu caraku. Tapi ternyata kulaksanakangngi, akkitallumi wedding yola iyatu Ustaz. Ko purai tuju siseng, akkitallumi monrinna itu tuju, monrinna laissi. Jadi kakak tacata lengngi, umma sallang malebbiku engka hadir. Itulah bekerja yang baik. Yang lain jangan saya jelaskan, yang jelas tujuannya adalah bagaimana kita menjadi yang terbaik. Khairun nas anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia adalah orang yang bermanfaat bagi sesama. Jadi, Bu, Pak, idi gurue mappagguruki sibawa madeceng. Magi nakupau cedde ye gurue he, karena saya mau garis bawahi, dengan adanya Undang-Undang Perlindungan Anak, biasa engka guru justru, mohon maaf, tidak bekerja maksimal. Biasa engka guru makkada daripada lebih baik. Aga nasang daripada lebih baik, daripada bermasalah, lebih baik. Iya ko meko tama, tamako. Iya ko teako tama, ajana. Ko meko magguru, magguruko. Meko macca, maccako. Meko tomba, idi mani. Iyana tanggala seddi mattarima gaji ka. Ko kuaniro prinsipe, Pak, iyanaro yasang masa bodoh. Ko kuaniro prinsipe, iyanaro yasang masa bodoh. Agi yasang masa bodoh? Wattu mabbangngo-bangngo. Guru bangngo, anana bangngo to. Jadi kalau saya, jangan karena itu kita tidak melakukan yang terbaik. Tacaboloi anakta. Tacaboloi anak gurutta. Karena luar biasa, seddi deceng tapagguruangngi anak gurutta, nassabari namalarangngi, iyatu de gaga paggangkanna. Tapi masyarakat e parellu toi paringngerrang, aja na cedde-cedde tappa melo sitalaporo ri polisi. Biasa ka Bapak Ibu sekalian, mohon maaf, ko Penrang, Masjid Polres, ceramah tarwi. Saya sampaikan ini, Kakak, ya ko loka macceramah iya, Pak, biasa upodang masyarakat e. Ko engka masalah, aja tappa talaporo lo polisie, kuakkutanangngi, cocok ro bateku, Pak. Akkada maneng polisie, cocok. Apa iyetu ko talaporo lo polisie, Pak? Jama-jamanna tu kasi. De naprosesi, talaporoi. Naprosesi, engka toji anak-anak. Jadi serba salah kasihan mereka. Tapi banyak polisi, Pak. Ada yang saya dapatkan. Napodangnga, ko engka yakko tu, Ustaz, ko siro tomatoanna, lisuki jolo, lisu. Ini yang bagus. Tapi ko idi masyarakat de tamacca, Bu, cede-cede, labaki. Magi nalaba, Bapak Ibu sekalian, mohon maaf, iya tamacca bangsata, Pak. Alena wakil bupati, macca nasaba riolo gurue pakai alat bantu. Alat bantu aga napake riolo gurue? Engka pala basa ipake maggarisi. Tapi ko buntu-buntuki cedde, biasa tokki natette-tettekan. Iyanaro alat bantu. Biasa napakkua limanna, nakabibbi-bibbiki. Ternyata iyaro membekas. Cenne de' naikabibbi ka biasa, de' umacca. Iyaji ko engka ana'ta pura igalissi, namabbaleppang, laoki siruntukangi gurunna. Kade mabbaleppa je witaro topanna nuretaro. Idi gare galissi. Iyako guru macca, Pak, de' nakkada, akkada tu, ko guru macca pasti napodang tomatoanna, "We, de' tu nawedding kugalissi ana'ta. Idi tu silladda jejeng. Idi tu silladda didi. Tabawamma tu lo mai naku pagguru." Kade mage pe namabbaleppang. Akkadani tu gurue, "Sipa'na tu ana'ta kugalissi." Makkutanani tu lapong tomatoa, "Maga memangngi sipa'na anakku?" Kade, "Oh, iya tu ana'ta tu, tania midi mitai. Iya tu bangkoe yonroimi maroki. Na iya tu ana'ta nonroi lete bangko." Iyako tomatoa makessing, Pak, akkadani, "Kokko mumpiro anakku pepang, aja tagalissi, tatette-tette." Iyanaro, Pak, pendidikan akhlak. Apa iya tu gurue, de' tu gaga guru mitai anakna de' namadeceng. Melo maneng tu gurue ko lebih berhasil pole ri anakna. Karena itu yang kita syukuri sebagai seorang guru. Kuangkani anak gurutta mancaji profesor, doktor, engka kesempatan yalangngi mabbicara. Nanno pole yase pudiungnge, na naudungi limanna gurunna. Koniro kebanggaanna. Makkeda de' namaccerama makkoro, cenning teni dipaguru. Sallam malebbiku engka. Karena itu kita bersinergi lebih maju, agi yaseng ko engka masalah, Pak, aja tapalluppaki mariase. Idi ko kampongnge, ko engka masalah, aja kasi natappa pacama, tatalipongi kepala dusungnge jolo. Iyaro kepala dusungnge ko purai, de' nulle pakkattai, sitaki patta desa, sitangi kepala desa. Purasi kepala desa de' si nulle pakkattai, enre'ni ri pacama. Pappede matanre tu, pede matanre timbangangnge. Tapi ko tappa pollattu ki yase na de' garo mai pole yawa, pusa tangnga itu tau. Ya, nakkuaniro kajajiatta idi sisa makkukkue, nasaba sitekka-tekkaiki, akhirna mohon maaf, de' tasi makessing nassabari, na kita tidak bisa baik dalam kehidupan sehari-hari. Karena itu, insya Allah, kalau kita bekerja sama dengan baik, itulah lambang bahwa kita mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Penutup, adanna Nabitta kaitanna dengan tema ini, makkedai Nabitta, "Al-mu'minu lil mu'mini kal bunyani yasuddu ba'duhu ba'da." Antara mukmin yang lainnya dengan mukmin yang satu dengan mukmin yang lainnya, ba'duhu ba'da. Al-mu'minu lil mu'mini kal bunyan, bagaikan satu bangunan. Yasuddu ba'duhu ba'da, antara satu dengan yang lain saling memperkuat. Jadi, idi tu maneng, Pak, mulai dari yang terkecil sampai yang tertinggi, pada lain itu hebat. Itulah yang mau disatukan dan saya sampaikan tadi, ini falsafahnya Passaring. Aseddiki. Aseddiki. Karena kita pada laingi, Bapak Ibu sekalian. Iyaro to ri mariase'e, laingi heba'na. Iyaro to ri mariawae, laing toi heba'na. Tapi ko tapandang entengi to mariawae, labaki tu, nasaba de'na mungkin jaji jama-jamangnge ko de'gaga to mariawa. Massallang malebbiki engkae hadir. Begitu kehidupan. Mo mega doi'ta, Bu, mo mega doi'ta, Pak, meki mabbangung masigi na de'gaga to beccu. Ya, jaji. Mappamula pole tegai to biccue, nega penrei kassi. Engka doi'ta talliang sammeng, tapi de'gaga kassi, ena jaji. Engkasi kassi, tapi de'gaga garui, De' si najaji. Itulah kehidupan. Maka di antara satu dengan yang lain kita saling membutuhkan. Iyanatu naseng Rhoma Irama. Memang sudah diatur di dunia ini, ada yang kaya dan ada yang miskin, ada atasan, ada bawahan, agar satu sama lain bisa saling membutuhkan, agar roda kehidupan bisa berputar berjalan, berputar berjalan. Nasaba taniaka Rhoma Irama, iyanaro na de' namakessing. Tapi mas pepe upalau yehe, iyaro nakupalaui meka male hikmana, makkeda iyaro torioloe namo makkelong mappangaja to. Iyaro torioloe namo makkelong mappangaja to. Pangaja aga yala ri Rhoma Irama, makkeda ternyata idi manengngi rodaki. De' nala jaji kehidupangnge ko tania roda. Iya nangka cippe iyaro rodaero, apanna sanna ro, issinna iyaro, iyana sippo iyaro masolang kehidupan. Jadi semua kita ini adalah roda. Maka kita tempati dirita kita masing-masing, insya Allah aja sipandang enteng pa Nabitta makkada, "La yadkhulunal jannata." De' natama ti suruga, "man kana fi qalbihi," narekko engka ri atinna, "mithqala dzarratin min kibrin," sippada kama-kama sikap sombong. Saya kira ko engka tuju, Pak, de'gaga laing sangadinna pole ri Puang Allah Ta'ala. Iya ko engka sala, sininna mammassang-massangngi pole ri pribadiku sebagai manusia biasa. Taddampengeng Bapak Ibu sekalian, de'tu gaga kataku melo singgungi, sangadinna iyami kita mewujudkan bagaimana Mattiro Bulu bisa jadi lebih baik ke depan, insya Allah. Sininna tujue upakkoling pemeng pole ri Puang Allah Ta'ala. Ko engka sala pole ri aleku sebagai pribadi, tapi wapparingarangengngi makkede pangkaro alena polisittae, engka tu, Pak, rambu-rambu lalu lintas. Iyatu rambu-rambu lalu lintas e tujuanna untuk kenyamanan, keamanan, dan keselamatan. Puang Allah Ta'ala pamelo ko salamaki, iyanatu nalangi rambu-rambu. Di mana rambu-rambunya? Melalui Al-Quran dan hadis. Itai lalu lintas e, ko yolo engka tikungan, engka tu gambara tikung yolo. Ko yolo lalangnge kello-kello, engka to tu gambara kello-kello yolo. Ko yolo lalangnge tuka, engka to gambara tuka yolo. Idi mani passapedae, idi mani pammotoroe, idi mani pangngotoe. Iya ko meloki salama, ko kello-kelloi lalangnge yolo. Ko meloki salama, tapakello-kelloi sapedata, tapakello-kelloi motorota. Tapi ko kadaki nega passaka, naiya malli oto, tikungang yolo. Teaka patikungi. Aja na Bapak Ibu sekalian, idi mutotu lolongengngi umma sallang malebbikku engka hadir. Minallahil musta'an wa alaihi tuklan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.